Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn, Yôhan laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, gơmơi ƀuh laih sa čô yua anăn Ih pơđuaĭ yang sat, samơ̆ ñu ƀu tui ƀing ta ôh. Gơmơi khă ñu, yua kơ ñu ƀu tui ƀing ta ôh. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Anăm khă pô anŭn ôh, yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh ngă tơlơi mơsêh amăng anăn Kâo, laih anŭn hiăp sat kơ Kâo mơtam. Kơyuadah hlơi ƀu kơdơ̆ng glaĭ kơ ƀing ta, ñu dŏ gah ta yơh. Hlơi brơi kơ ƀing gih mơñum ha kơčŏk ia, yua kơ ƀing gih mơ̆ng Pô Kristô, sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô anŭn ƀu rơngiă ôh anŏ pơpŭ brơi kơ ñu. Hlơi pơtơhneč sa čô amăng ƀing pô anet đaŏ gưt laih anai, dưi biă mă rơsŭng aseh pơdar băk ƀơi tơkuai hăng glŏm amăng ia rơsĭ. Tơdah tơngan ih pơtơhneč pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ, ih đŭt tơngan, ƀiădah dưi mŭt amăng tơlơi hơdip hiam hloh kơ hmâo dua bĕ tơngan samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơdir, amăng apui ƀu thâo djai ƀơi. Tơdah tơkai ih pơtơhneč pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ, ih đŭt tơkai, ƀiădah ih dưi mŭt amăng tơlơi hơdip hiam hloh kơ hmâo dua bĕ tơkai samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơdir. Tơdah mơta ih pơtơhneč pơrơbuh ih, khuek hĭ bĕ. Ih bum ha gah mơta, ƀiădah dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai, hiam hloh kơ hmâo dua gah mơta samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơdir. Ƀơi anŭn hlăt hleh ƀu djai ôh, hăng apui ƀu djai lơi. Kơyuadah arăng, ƀơi anŭn hlăt hleh ƀu djai ôh, hăng apui ƀu djai lơi. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng, Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hrơi Khua tal 26 B, ñu laĭ thŭn 2018 anai yơh. Tơlơi tal sa, Yêsu hmâo, ơi Yôhan laĭ kơ Yêsu Khua. Ñu ƀuh sa čô yua anăn Yêsu Khua, đah mơ̆ pơđuaĭ yang sat. Ơi Yôhan či khă pô anŭn, ƀu brơi ñu ngă tui anŭn ôh, yua kơ ñu laĭ, pô anŭn ƀu hmâo mŭt hrŏm hăng khul ƀing pô tui Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ, anăm khă pô anŭn ôh. Yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh ngă tơlơi hling hlang, tơlơi mơsêh amăng anăn Kâo, laih anŭn hiăp sat kơ Kâo mơtam. Kơyuadah hlơi ƀu kơdơ̆ng glaĭ kơ ƀing ta, ñu dŏ gah ta yơh. Anŭn yơh Yêsu Khua pŏk rơhaih. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing pô tui, lĕ mŭt amăng khul ƀing pô tui Yêsu Khua. Anŭn kah dưi yua anăn Yêsu Khua. Samơ̆ tui pran jua pô anŭn mơ̆n. Amăng hră Bruă Kơnuă, hmâo ruai, hmâo ƀing pô, kah hăng yua anăn Yêsu Khua mơ̆n, kiăng kơ pơđuaĭ yang sat. Tui hăng ơi Paulô. Samơ̆ anŭn yang sat laĭ glaĭ: Yêsu mơi thâo mơ̆n, Paulô mơi thâo mơ̆n, samơ̆ gih anŭn mơi ƀu thâo ôh, hlơi gih. Laih anŭn yang sat ngă kơ ƀing. Yua anŭn yơh tơdah lĕ pô mơ̆ yua anăn Yêsu Khua samơ̆ ƀu tơpă ôh, ƀu djơ̆ anŭn ƀu tui gưt biă mă ôh kơ Yêsu Khua anŭn, ñu ƀu dưi pơđuaĭ yang sat ôh. Samơ̆ tơdah lĕ yua anăn Yêsu Khua anŭn djơ̆ kah, anŭn kah yang sat ñu mơ̆ luă gŭ, ñu mơ̆ đuaĭ. Yua anŭn yơh Yêsu Khua laĭ anŭn kơ pô anŭn ñu dưi ngă tơlơi anŭn, anŭn yua kơ ñu hmâo pran jua tui gưt laih. Laih anŭn ta thâo krăn anŭn, kơdrưh kơtang Yêsu Khua anŭn, ñu anŭn hloh kơ ta, hloh kơ khul ƀing ta. Yua anŭn yơh ñu dưi mă bruă pơ ƀing pô anŭn, ta lăng kah hăng ƀu mŭt hrŏm hăng ta ôh. Ta thâo krăn tơlơi anai anŭn. Ơi Paulô, lơ̆m ñu mă bruă Khua Yang anŭn, ñu laĭ hmâo lu pô kah hăng anŭn ƀu mŭt hrŏm hăng ñu biă mă ôh, ơi Paulô anŭn. Samơ̆ ơi Paulô laĭ anŭn, tui anŭn tŏ kơ pơmơ̆ brơi anăn Yêsu Khua. Mah arăng yua tơlơi anŭn anŭn kah hăng ƀu mŭt hrŏm hăng ơi Paulô ôh. Biă dah ñu pơmơ̆ brơi tơlơi mơak klă Yêsu Khua. Anŭn yơh tŏ laih. Anŭn yơh kiăng kơ ƀing ta anŭn ĕp lăng gah rơngiao kơ ta. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ lĕ amăng kơ yua dah mơta hmâo kah hăng anŭn lu khul, khul đaŏ ta anai, lĕ khul Jrai ta anai, khul Yuan anai, khul Prăng anai, khul Mi anai. Anŭn ƀu kiăng kơ abih bang mơnuih kah hăng anŭn jing hrup hăng ta ôh. Phara tŏ, biă dah tŏ kơ pơư pơang kơ anăn Yêsu Khua. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo akŏ glô, hmâo tơngia rơhaih. Kiăng kơ tơdah ta ƀuh anŭn anăn Yêsu Khua, arăng bơni, arăng pơư pơang, anŭn yơh, djơ̆ laih. Anŭn ta tlao hơ̆k, ta bơni kơ Yêsu Khua, laih anŭn ta iâu laĭ brơi kơ pô anŭn. Mah ñu ƀu tui ta ƀing ta biă mă ôh. Anŭn yơh. Kăn kơ dŭm mơta tơlơi pơkŏn anŭn Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta gum djru kơ gŏp ta amăng anăn Yêsu Khua mơ̆n. Hlơi brơi kơ ƀing gih mơñum ha kơčŏk ia, yua kơ ƀing gih mơ̆ng Pô Kristô, sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô anŭn ƀu rơngiă ôh anŏ pơpŭ brơi kơ ñu. Anŭn yơh, ơi Paulô laĭ djŏp mơta ta mă bruă, bruă prŏng, bruă anet, ta mă bruă mơ̆ng anăn Yêsu Khua hăng bơni kơ Ama Adai. Anŭn kơ jing hiam kơ ƀing ta, jing hiam kơ ƀing pô kah hăng dŏ jum dar ta, kơ ƀing pô ta gum djru. Laih dơ̆ng Yêsu Khua kiăng kơ ƀing ta thâo lăng yôm kơ dêh čar pơtao adai hloh kơ djŏp mơta, hloh kơ tơngan ta. Tơngan ta ƀu pơtơhneč pơrơbuh ôh ta pô. Ƀu pơtơhneč pơrơbuh ôh anŏ arăng pơkŏn. Jing tơhnal brơi kơ gŏp ta ñu ngă tơlơi soh, ngă tơlơi sat. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh ñu laĭ: Tơdah tơngan ih pơtơhneč pơrơbuh ih, čŏng hĭ bĕ. Ih đŭt tơngan biă dah ih dưi mŭt amăng tơlơi hơdip hiam hloh kơ hmâo dua bĕ tơngan samơ̆ lê̆ trŭn amăng apui kơtir. Amăng apui ƀu thâo djai ƀơi. Anŭn. Laih dơ̆ng tơkai ta kar kaĭ mơ̆n. Mơta ta kar kaĭ mơ̆n. Ta thâo laih, tơngan, tơkai, mơta ta, kah hăng dui, kah hăng ba ta amăng tơlơi soh, amăng tơlơi sat. Anŭn yơh Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta kah hăng lui hĭ dŭm mơta tơlơi soh, tơlơi sat ta, anŭn yơh kiăng kơ hiam kơ ta, kiăng kơ ta dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua hmâo pơtô brơi laih kơ ƀing ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Ñu gum djru brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ abih drơi jăn pran jua ta, akŏ glô mơ̆ng tơngia ta, tơkai tơngan ta, dưi jing hiam, mă bruă hiam, pơư pơang kơ anăn Yêsu Khua. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n.